Arambay Tiangolna Kaurakpaga Mari Lainana, ruling MLA Singi Mipam Pangthokre, Bisnupurgidi Hayangi Waina Karfew Komthokidre, Imphal East West Ki Order Ngainare, Arambay Tiangolna Hayang Kauriba Langakpa Singi Mipam Mamade, State Asida Hogzig Ladiba Isu Singasigi Matangda, Kana Nainanabang, ruling MLA Singi Waiba Mipamama, Chief Minister Secretary Pangthokre, Chief Minister Nasir Lauduna Pangthokiba Mipamadu, Ngasinung Tilpung Amadagi Haunaba Pandam Thamke, Loinana Matamadu Fawagi Manungda, Tongan ba ruling party gi MLA singna CM Banglo da lakna khe hauzik fawbagi waina pangthokiba mifam aduda MLA singna kari karamba wafam sing khana khibagi haiba adu khangba ngamdre adubu ngasigi mifam adu maru waina kanglada hayeng pangthokani haidiba mifam amade state asida thogliba irang asigi matangda mihut singna kari karamba khongthang sing lawba yabagi haibagi matangda khanaramba yai haina panare adumakpu ngasi pangthokiba mifam aduda ruling party gi MLA singi masing Sabsana Sukibra Haibadusu, Hauzik Pawagi Wayna Kangbangandre, Panbayabade, Numit Karnigi Mamangda, Chief Minister Secretary ruling MLA Singi Waiba, Mipam Pangthokpada, MLA Masing Suna Yaubangam Kidavane.